Maka nyang jeuet tasie keureubeuen kaméng. Usia kaméng nyang jeuet tasie keureubeuen usia 2 thon. Kon bak rhot gigoe. Nyoe tajak bak satu ipeugah meunoe. Teungku neueu kaméng nyoe, meunyoe neuneuk sie keukeureubeuen ka jeuet, ipulik ju igoe, nyang neueu igoe rot yub ka rayeuk ka rhot, nyan salah surah nyan. Apabila neuduek surah rhot gigoe menjadi tanda jeuet tasie keureubeuen atau ka trok umu bak saboh kaméng. Nyang patokan huköm dalam fiqah, kaméng barô jeuet tasie keureubeuen trok umu deungon tahun, yaitu positif tahunnya 2 tahun, masuk dalam tahun yang ketiga, atau keubiri jeuet cit tasie keureubeuen deungon usianya 1 tahun, masuk dalam tahun yang kedua, atau sudah rontok giginya di atas 6 bulan. Rupanya surah rhot gigoe kon keu kaméng. Keu soe cit surah rhot gigoe? Keu keubiri. Beudôh ureuëng agen-agen nyang kurang teliti, tanyoe jak bloe nyang kurang memahami, watée tajak ipeugah bak kaméng neueu ka rhot gigoe ka jeuet neusie keukeureubeuen. Padahai surah rhot gigoe, talop lam kitab, nyoe surah keu keubiri, kon keu kaméng.